Mm. Actually, sir, damo na sa mga feeders na ano gani kanami gani kaya isa nag-super typhoon kita. Aha. Actually, mga amo niya categories ng typhoon, it takes months para laban na ginapadala na din mga linemen sa iba na mga lugar Mhm. para mag-restore ang power. That we are blessed na hindi kita natamaan ng super typhoon. Mhm. So we were able to restore our area, mga feeders natin kakaina sa aga, especially ang BS, ang Burgos feeder. However, may ara kita sir mga areas na may power ang main line pero sila wala pa sang power because may mga isolated cases kita sang wire down, pull down, mga Aha. nagkalatumba bala. Of course, maintindihan ta na kay tungod sang super typhoon, category 4 nga daan. Yes, correct. Mhm. So amo na isa sir, may mga areas sa amon diri may ara na kami mga sa EF3 may mga ara na kami areas na may suga pero kami diri wala pa because may mga isolated troubles kita. Aha. So for those nga natingala nga ang ilang na mainline may power na ilang iban nga lugar nga na belong sila sa feeder nila, it's because nga na-clear na nadaang linya. So, hindi ta kapadali-dali ng energize sa aton mga area not until nga ma-survey naton kag ma-secure nga wala sa mga live wire. Bala, sir, kag mga pull down, kiti once maghatag na ta power, delikado man na ang live wire mo basi bala may makatandog na tao or sa lakyan ka magkala kuryente. So, amo lang nagid madutay lang tanga pasensya kay it's good and it's a blessing na bisan nag super typhoon kita nakapasigya kita within a day no after sang kwan na ano kita nakapaamat-amat kita pasiga. So jutay lang naton nga it's better to be safe than sorry. So napangayo lang naton sa aton nga mga aton mga member consumer owners nga jutay na nagit na pasensya ako ganit rin nga nalain man kay namon water nag-depend man sa kuryente so wala pa man kami batang amon mga neighboring nga mga purok may mga ara na. So siring hindi malungat-ulat na ka-clear ta ang linya before kita magpasiga. So amo na may ara kita mga areas na wala pa nasigahan, may areas na kita nga may suga na. So meaning ang outside Bacolod ma'am totally subong blackout pa sila. Only here in Bacolod. May ara na kita sa mga areas sa Talisay, actually si Talisay naton, at Talisay 1 and 2, feeders 1 and 2, may suga na kita. But I don't know sa ibang co-ops, I think na parehas man ang aton mga trouble, no? So I think ang iba nakapaamat-amat naman sila pasiga, but south to Kagrapigit sa Hanot, sa Baguio, I don't know kung ano ang sitwasyon dito sa south. But as far as our coverage area is concerned, though at least nag-amat-amat kita kag okay kita, wala kita nakamaan. So, abi ko gani, ang iba abi, saling nila ko ng mga 3 to 5 days, abi ko kanangid, but it's a blessing na may mga areas na kita nga napasigahan. So, most probably, subong ang gabi, madamo-damo, mga pila na kaporsyento, ayan napasiga ta, ma'am. 24, I think 24/7 ang aton mga linemen, kag kami man sa task force na nagabat sa batang pelikula. But sorry lang yun, Sir Brian, ipagalo ko lang yung aton na telephone system back down man, kag ang aton internet system sa office back down man, I think it's gidya ang aton gidya nga telco ang may problema. So basta panawag sila sa office nga basta wala sila din sa back. Actually may trouble gid ang aton nga telephone system wala gid sa hindi gid sa kasabat because wala gid. So amo na ang problema man kita damo-damo. So ang aton nga actually ang aton nga ang aton gali nga helpline sa aton complaints is 24/7 man. May sa shifting sa office nga pwede dito sila makakadugid kag makareklamo kung anong trouble sa ilang lugar. And also ang aton mga consumers, ang aton consumer members, kung those na gusto magpa-chart sa ilang cellphone or ilang mga emergency lamp, outside sa aton office, may ara kita dito sang area na pwede kita makapa-charge kag libre lang na siya. Yes, ma'am. Ma'am, may concern kami diri kay gabing mga chat sa amon subong while nag-interview ko sa imo and before pa sa imo. Sa Tangob may naglupok ka transformer to kuno ma'am subong nagakalayo to sunog pangayo sila tabang sa Tangob. Actually ang Tangob na siga na, I think siguro amo na ang gulpi lang napatay ang kwan. So, na-report naman na siya, sir. I-follow up ko lang. Actually, hindi man ka kadali-dali dayon, kinamo-damo troubles, but I think i-prioritize man na nila. Especially kung may mga ginupok ka transformer. So, damo-damo kita troubles, hindi lang guro 500 siguro ang troubles naton. So nagapangayog kami sa pasensya sa aton mga aton member consumer owners sa pasalamatan pa nang gigil. Okay. Tomorrow, damo na kita siguro sa mga areas. Kasi kung damo na Burgos feeders at
feeders kompleto naman, pero may isolated lang. Mhm. Ang 3 feeders, 1 and 3, may power naman. Ang 2, I think, ang suma feeder nato ni Ara naman. Okay. Kalisay ni Ara na kita. Ang wala na lang nato na sugan, I think, ang reclamation feeder nato. Wala pa kita sa may napagtigahan sa ila. Aha. So, amo na siya, sir. Aha, sa tangob abi ko naman mambalsang naga-info di sa aton, ginpasiga nga may ara pa sang portion nga wala na clear ang area. Posible mo na naglupok siya. Oo, amo na siya. Posible. Siguro. Hindi pa siguro siya. Basi ang transformer, ganyan siya may problema. May diferensya. Before kita magpasiga, gina-clear ta na ang linya. So, when it kung maglupok transformer na siya, I think na apektuhan na siyang heavy rain kasi sa aton nga tudo-tudo nga hangin bala. So, basi ang muna siguro, actually, before kita magpasigado, tag-answer mo. Aha. So di man tagro malambot ang Domingo no? Nga magsililiga tanan. Aha. Kaya balila 2 to 3 days ko na, but anyway, nakapasiga kita kanina. So it's a good sign nga nga makapasiga kita ahead sa ating estimate na time. Aha. Sige. Ma'am, salamat kasi mga serbisyo may gabi. Oo, may gabi. Sir, God bless, ma'am. Sa amon. Yes, ma'am. Thank you. Thank you. Action firing line.